Satiap pinjaman nan maambiak manfaat dari pinjaman tu riba. Kan lai bisa tu kito sando pagang, nah? Lai. Iyo, baitu kecek kaji, dak kecek ambo doh, ambo manyampainyo. Nah, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba. Kan ado tuanku nan mambuliahkan buya nan muda. Sasek tuanku tu. Satiap pinjaman nan maambiak manfaat dari pinjaman tu riba. Tu baa caro lai, Buya? Lah bapuluah tahun sawah urang awak mamagang, awak mamacik, awak mangolah, awak manarimo katigonyo. Pitih disalangkan ka urang 10 ameh. Raso lah babaliak pitih nan 10 ameh nan basalang tu, pulangkan ajo lah elok-elok teh. Usul fikih mangatokan,